direi proprio di sì così giova anche lui ehi cosa vuoi guardate un po' ciao scrofe come va qua? vi state divertendo la serata? guardate un po' guardate come giocano quei quattro scrofetti qua Aaron e Lunetta e Lea e Max guardate un po' guardate quei scrofetti che non siete altro siete tutti quanti degli scrofetti delle scrofe delle scrofe d'allevamento ciao pupa ciao bella pupa ciao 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 bello ciao Romeo ciao Giulietta vai si lo so che tu sei pure affettuosa mordimi un po' mordimi un po' guarda vai chi è là vai io ho proprio fuori l'aria che ci sta qua niente lui è asociale con i cani proprio asociale così nessuno così anche lei lei è una asociale non gioca con nessuno lei reagisce solo se i cani la infastidiscono vero scrofetta che non si altro io non gioco è un'altra asociale che non gioca con nessuno e pollon pollon ciao ciao ti acchiappo ti acchiappo una bella salamella la polla ecco di qua pollo non la vuoi quant'è già da? chi detto? attento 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 ciao mario ecco la manesca le manesca la manesca qua sei manesca guardate un po' dentro guatto guugga gu! paure gu! bab 되 g mè gu! gu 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 ma scrofetta grazie tutti i cani bu bu chi è l'illa? ma tieni l'attenzione qua ahhh ahhh ahhh